É mori go. Sali. Ka ta ten dja ten ou sa ba ten? Nah, dja nu ten dja. Nu ten dja? Nton fla pa distan. Sabi G na kaza. Ora ki be pessoal, nhos ser benvindu na kanal. Oji nu ten ali konvidadu super spesial, Sabi G. El ki sa ta pinta manta na redi sosial, Instagram i otus redi. Dja ba pa YouTube tanbe ku múzika. I N ka sabi kal ki é si teor artístiku, si é pa múzika ou pa komédia. Na kal ki bu ta identifika más? Ami, ami kre na tudu, pa mi ta lagadji na tudu. Ami é kel ka tra dinheru. I gosi kin ka tra dinheru? Ami é komera tra dinheru po atraves di komera, atraves ki mi ta fazi komera, N be ta N ta subi sigidor, N be ta da publisidadi alguns algun kuza ki mi sta ta ko, N ta pega xe. Dipos di la N ba ta N ba fazi nha N ba fazi musika di senas ki N pididu. Di dipos di la N dja N kuvidadu pa xou, N ta pega xe tanbe. Sim. Bem-vindo no programa, mano. Oh, não, não saiu. Nu tem acompanhado bu trabalho e ta mostra mo tem um certo dinâmica e bu sta sempre a acompanhado ku bus maltas. Kes Yeah. rapaz ali é de onde? Esse é de zona, yeah. Esse é que putos de zona, assim. Yeah. Não tá mora quase, não pode falar, tudo é só vizinho. Olha, só vizinho. De lá não tá, não tá chama, não tá fazer aquele, aquele vídeo, olha, check. A de que zona? A mim, cheio de tanque. Cheio de tanque? Cheio de tanque. Lá de zona punk, com o Semedo. Mas vou com punk, que é mais bom? Não, punk é mais bom que punk. Roda, tô comparando amigo punk, pá, habita. Eu quero, pessoas já comparou o também com o MC Barrais, ele também que está em atual. No momento ali. Yeah, tem colega que aponta os calinhos que é mais bonito. Não, bom, tá comparando. A mim, menino, eu é claro, mas a mim mais gostoso que punk. Bom, eu é claro, mas a mim um gajo gostoso. Que, que MC Barrais. Bora, check. Bom, MC Barrais tá, tá pondo em pé? Cada pô não. Sempre gostosura, cada põe. A mim um gajo gostoso. Yeah. É, rapaz, é tudo no humor, até ninguém quer levar mal. Porque rapaz vai ser essa provocação tranquilo. Agora que lema, cada tem já tem, ele de quem? Cada tem tem é cada ninguém que cada meu. Yeah. Que ele é, tem certeza absolutamente de meu. Pá. Que ele é uma coisa que também se habla para tudo em um que ele é de meu. Cada tem tem, depois que me passa, depois que faz aquele como de vida assim. Não estava lá na casa, moça da morava desse casa, e tem sofá, sofá, só uma coisa veio. Depois ele falou assim, mas bem do sofá, bom, mim que nada mora, mas nada sofá não. Depois que ele hora, assim. Ele matou me que ele tem gabatom, mas depois que ele tem sala na casa, matou me que o sofá, botar lá baixo, espinhar lá, botar, botar china, tá fazendo coisas. Depois matou me, pô, pato, passa casa, botar salto, tipo que Rubelo tá com tudo lá, lá. Depois matou me, cansado, gostei com o sofá. Tira a ponta. Da porra, que tem tengo. Eu é que preciso de que é a palavra. Depois a mim canto um de mão para si, deixa eu fazer um vídeo de que se fale. Mas que tem então. Mim nem cabeça uma vídeo tá bomba não. Nem cabeça uma vídeo tá fica na boca de mundo que tem então. Yeah. Mas uma coisa simples. Depois aquela hora, mano, irmão, mas não tá papai, mão, na casa mesmo fazer enfermagem. Depois canto bem, posso fazer uma cabeça, cada tem então, cada tem então. Aquela hora para que se beijoso, que aquela tem então. Depois ele, se man faz vídeo que bomba, tudo que tá eu curte vídeo, faz mais, que aquela, mas aquela hora ia tinha mensagem na mão, tinha seguidor tá tá seguindo. Depois aquela hora rapaz tá toma, tudo tá fazendo isso. Fábio que tá fazendo com a merda, toma fazer isso. Esse lá Portugal gosta, eu fazer na carro, cada tem tem. Depois de Fábio, fazer mais um moço que tem iPhone com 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 de vinho, com zé, cada tem tem. Depois ele MC Bará bem toma, ele toma, ele pico, tá fazer isso. Tava no entrevista, você perguntar, MC Bará, boa, cada tem tem de quem? É de meu, com toda certeza, é de meu. Pô, mim, não coisa que queria, pô, mim, se fazer um comer, queria, pô, mim, deve ser, é de Aniton. Olha, check, não tá família meu não, da família sei lá, algum inspira nele, não faz. Mas o problema é que ele que tá que tá fundo é quem que que originalmente é de quem. Olha, é aquele. Aquele que tem no chocar, pô, a mim, se eu vou trazer um comer um coisa de meu, que vai uma entrevista claro, eu aquele aquele coisa que eu falei, ele ele é boa, ele é bom. Deve ser não, ele ele fala, me inspira ele faz. Olha, isso aqui tá falando. Tem que dar crédito, crédito, né? Sim, mas tem que dar crédito, vamos lá, vou lá me, eu vou conhecer, lá me, alguém, que alguém pode ser, né, tá conhecer também. Vamos lá, vamos, vou mais tarde, eu vou aquele que quer realmente, quer de boa, quer te boa. Olha, mais tarde, eu vou, alguém pode me desculpar no escuro, mas mas socorro, mas meio falando mesmo, alguém pode, pode, olha, eu, para que lá, olha, e que você falou? Boa. Depois de que te tem, tem um Marcia falou que te viaja, já viaja, que te namora, já namora. Agora depois de que lá surge um monte de coisa. Agora depois de que lá vem um monte de coisa, que tem tem, e a mim, e já entendi meu. Vida tem um sapato, um já entendi meu. Que tem tem. Tá bom cozinharia, agora se ele me me depois cozinharia, é, que tem tem, olha. Não, aquele ficha, se mostra aquele aquele cena de tipo populariza um dica. Yeah. Bolha de chão tanque. Um zona que é fácil acesso. Bota falava conosco na caminho mãe na estrada que está assim tão gostoso assim, mas bom. Sim, que é logo. Então, mas é um zona que de rico de cultura, de lá já Yeah, surge teu talento. Teu talento, yeah, lá surge talento. E nós achamos que tinha uma zona à parte. Tipo, nhos fika skesidu na mundu ou nhos ta xinti Não, é ka integradu? un zona skesidu na mundu, pô, la, la di kel kumesu, N pode fla-u, é foi, bu pode ben Somara, bu ben Somara, mostra kel kumesu, la é ka un zona skesidu, pô, ten kes algen ki ta da-u mural, ki sta viajadu, ki sta kuza, ta ben, ta faze manifestason na zona, ta da kes mural, pô, la gosi sta kanpu di futibol, la gosi ta dadu kel mural, tudu sena, bu ta txeka, pamodi, ma un kuza ô, tanbe é zona di un kuza ki la joven ka ta da mural na kuza ku ta faze, nau, é un zona ki é realmenti boa, ki você pa kore tras di kel ki bu kre. Si bo spera pa joven la para mural na sena ku ta faze, bu ta fika di ladu, ô di múzika, ô di komédia, ô di baia, joven di la ka ta da mural pa nada. Bo ki ten ki ta labanta di la pa ba djobe, pa kore tras. I dipôs so es so es ta kumesa faze algun kuza, abo bu sta oru. Bu ta kumesa kanta, gosi li abo bu sta oru. Bu ta kumesa faze komédia, abo bu sta oru. Bu ta kumesa baia, abo bu sta oru. Bo ta ntende prublema go, so es oiô go ki yo subi la go tudu é bu amigu, la tudu konxeu desdi pikinoti, nhos ta ba ladera djuntu, nhos ta ba koba djuntu, tudu konxeu. Pamodi kuzê? É suma yo subi, eu ta indo ku famosu gosi li, alén si nhos oidu famosu, kantu sai li baxu, ningen ka konxeu la bu zona, ningen ka ta apoiau, i purtantu la bu zona, ka spera, la zona, nta flau, la zona, nka spera kantu nfaze es kumera. Ningen ka ranka mural, so kes putas anda ku mi, ki mamai, ki ki partilha nha sena, é so algen di otus fora di otus sena ki partilha. Algen di zona ki nkontra ki partilha é poku. I dipôs, eu gosta di ki nha ten ama pa oiar na kartaz, gosta di ki ki ta otu ta ten ama ta partilha, kel-la é ka partilha, kel-la ta fladu prinda na algen ki dipôs ki e subi, kel-la ta fladu parse la, bo mi kantu mesteba ajuda N ka odja-u, gosi di oia oia, po mi gosta di rapaz ta na kartaz, tudu nha ba, ya undi sta na xou, kel kel-la, abo xa na fala kel-la. Abo gosi pa ki pa ki bu sta txoman kila? Bo mi gosi li, n'ten kel algen ki da moral djuntu ku mi tanbe. Bo É, kuza la di baxu. La di início, né? Sim. Aí por isso gosi, xis puta ta faze ku merda, monti algen ben inspira na mi. Depois ku merda faze ku merda, monti algen ben inspira na mi. Xis puta la di baxu ta manda vida, yo partilha vida. Ta txiga na partilha kabesa, pamodi mi é sa kuza ki sta la di baxu, sa kuza ki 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 ben la di fundu. É kila. I bo, mo ki bu diskubri bu, bu parti kómiku? É, é só gosi ki bu ta diskubril? Bom, nos é gosi ki bu sa ta txiga na nos, assim, em termos ki bu sena sa ta txiga, bu konteúdu sa ta viraliza na rede sosial. Ma é, é, é gosi li ki kel savali kumesa ou assim lá atrás aí bu era sempre assim? Não, a mim tipo, a mim se era sempre, sempre um galambão, tá na grupo com meninas, sempre então botem as piadas, assim. Yeah. Meninas, oh, são, oh, são muito tolo, são muito brincalhão, mas Leventa ma sendo ku algen sinta pa algen ritxeu dipôs N bata nota N fla si mo abo ta poi kes algen ku ta poi ritxeu abo pode ten ma ma otu ki sta la fora kila dipôs N bata panha kes ideia N bata faze nhas vídiu bo mi mê ta faze vídiu so pa sirbi bo mi N bata dizenvolve mi ta faze vídiu pa sisti ma nu sta si Yeah. Bo bu nomi original é modi? Nha nomi original é Gilberto Simeiro Barbosa. Não, mas sabe que tem, só com inveja, pô, mas sabe que de bom. Bus pais tudo é de Xande Tanque? Não, Lá que bu nasce? um é de um é de Cruz Grande, Kel otu é di Xintanki. Bo nase undi? Ami nase na Xintanki. Na hospi la ten hospital? Nau. Nau, ka ten hospital, na Cruz Grandi. Bu nase na na kaza nton? Nau, na Cruz Grandi mesmu. La hospital ki nase. Ah, no na hospital di Cruz Na Grandi? hospital di Cruz Grandi ki nase, ya. Ah, Bo é? N kria na Mo Xintanki. ku nase, ki ora bu ta lembra? Kel ora N ka ta lembra, é un velha kumesa fla mi un 11 horas pa la. Mo ku staba? Bu era sempri asi bunitu ou ba ta vira ku tempu? Tipo, a ver, N fika más feio pamodi a ver N beta, mulher beta kore atrás txeu. Pamodi mi ka gosta mulher ta kore atrás. Minus dja beta kore, N fla minus, nhos para pamodi mi asi N ta fika más feio. Aí mi gosi li, i pa N ka tra móvel di bo, si N tra móvel di bo, se xamadu, kel kela, pamodi minus ta kore atrás. Monti kuza li. N gazu é gostozu, ka ta da pa sai na rua, mi gosi sima N sai na rua li, un monti minus ta kore atrás, kel. Anton, em termos de relason asi, mo ku sta oji? Bu sta kazadu, solteru? Pegando, namorando. Solteru, N ten un dama la, ma el kaba pa largan, N ka intende pamodi pa. Pamodi ki largau nha mano? N fika, N fika xokadu pa, N fika xokadu dipôs ki largan, dama largan du nada, sabe? Tipo, dama ten nos konversa kila, dipôs el fla, yo, ma ka sta da más kila, dipôs pa nu fika pa la, dipôs N dexa pa la. Ma nho sta dretu go? Si, nu sta dretu, nu sta pa la, nu sta pa la dipôs. Nu, dipôs nu fika si, du nada si, du nada si. Txerana ku mi. Pamodi ki algen ta dana ku bo di, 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 di repenti si? Na, mi kel-la N ka sabe pamodi propi. Nu, nu sta dretu, bu ta trataba el dretu, bo, bo, bo na relason bo é modi? Tipo, ami na nha relason, na inísiu, kantu nu staba, na inísiu kantu nu staba, ki nu ranjaba, nu ta da xis kuza si, odja, dipôs el fla, dipôs el fla, no, ma, ma mi N ka ten tenpu pa amor, ta sena, bo, mi tanbe N ka mutu di fika ta manda mensaji, ô amor, ma ku sta, ki ku sta. Pa pa skrebe ô ku manxe kel sena la pode ser pode ser lesão sa lesão depois pa me fica com de manda mensagem depois fala não ma ma mim ka ma mim que ma mim ma mim ka ma mim ka ka esse estilo pode ser romântico sim ma mim ka romântico pode ser pô tem que mulher que tem gente que romance tchau pô turar pô eu não sei que lá me sou jogo depois fala não ma mim depois quando eu insiste ma ka ta da pa nu fika que na pa semana depois de lá tu não vem tu nem conversa em relação depois tu não mais um coisa mais uma filha Dipôs di más uma lafida, dipôs di más un lafida kantu nu da bai bai. Dipôs N da un dizaparadu tanbe, ami N ka nha bandidu. N ba praia pa la, N sta na bandidas pa praia, dipôs ku otu mulheres pa la, kel-la. Dipôs N dexa di anga, móvel ka ta txoma-m, móvel ka ta pa-m, móvel kel-la. Mensaji ta bai, ka ta ta manda mensaji, N ka ta mutu responde. Dipôs kantu N ben, kantu N ben di praia, N ben seku, ka ta meste ranha kuza tanbe, kóre tras di rau sai ka ta da numa. Dipôs el fla, nau, ma el kaba. N ta tene un konversa, N ta tene un konversa, pô, mi aki nada, tipo, el fla ma mi ka ta curti nada ku algen pa es fika mal, pa es fika amigu, sabe? Nton, N fla, ya, nu ta fika na amizadi. Ma nton el ten motivu di di ka sta ku bo oji, pamodi bo bu bu dexa-l ba praia ba faze bu vida ku otu minis? Nau, ka kista di ba praia, N ten otus asuntu pendenti di ba praia. Dipôs ami algen sta na algen sta na saída asin, ka ta kre responde mensaji, kel sena la, bo ta txeka. Ah, ok. Abo kuzê ki bu ta faze en termus asi, dia a dia? Mo ki dia a dia di di Nha dia, nha dia a dia é ku internet. Mano flau mi gosta di nhas dinheru, N pode ganha ku internet. N pode flau kes kes publisidadi ki N ta da di kartaz di show ô N ta da publisidadi di algun loja ku di algun sena ku ta faze, N ta kobrau. N N ka ta faze grasa, pamodi mi é so kuza ki N trabadja, bu ta é so kuza ki bu trabadja tanbe. Bu ta ganha, mi mesmu N ta ganha, bu ta bo mesmu ta konxedu, mi mesmu ta konxedu. Tudu ki N ta faze. Ami N ta staba na es biskleta, na es trabadja na obra, kel sena la. Dipôs Un kantu xinti ma ta faze dinheru kel-li, ma fásil, N ta faze dinheru kel-li. Bu ta trabadja na obra? Sin, N ta trabadjaba na obra, N ta panha kes biskati, si, kes komu serbenti pa ka ta kre bloku, kes sena la. Dipôs kantu xinti, pô, nha velhu ki ta pô nes, bu ta txeka. Dipôs kuza, N fika si. I modi ki é trabadja na obra? É un trabadju trankuilu ô ma? Nau, tipu, é ka tudu, é ka tudu obra ku ta bai ki é trankuilu. Ten obra ku ta bai ki pa ta sta riba bo tudu ora pa karega kel-li, pa karega bloku, sena, é frontadu, ma dje. Frontadu, avê bu ta ba un obra, avê prédiu kel-li pa karega tudu kuza pa la di riba, é kansativu, ma dje. Ave, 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 ave dinheiro pouco outra vez. Agora, sta na mundu di, di internet é más fácil pa bo ou ta oia também ma ten si desafius? Não, e na mundu internet ten si desafiu pamodi si ka ten, primeiro bu ten ki ten psicologicamente cabeça, pamodi si ka ten kila bu ta txeu ta larga. Ami kantu N kumesa fasi vídeo, kel crítica ki N obi muitus ómi, kel mau fala ki N obi, si algen ka ten, ki ka ten, ki ka duru sen mi, pa mi é duru, si algen ka duru sen mi, dja largaba, dja largaba pamodi abo so feedback bu ta oia. Kuza feio propi, bu ta ta txeu algen vez, ave tropa di bo meta da mau feedback di sema ku ta fazi. Kila é un kuza ku ta xinti mesmu xokadu, ta txeka. Tropa di kenha ki nhos ta sta djuntu na na vibe o na un sena si o la na kaza me, ta da un feedback di sena ku ta fazi ma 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 su ka sta prontu kila kuza ta fazi. Kila bo mesmu ta xinti xokadu, kila si un algen ki ka ten grasa, el gana mesmu. Ami N gosta di fazi kila. Pamodi pamodi N gosta di tipo pamodi N txoma atenson di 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 algen tipo N gosta di kritika Abo ku faze kila ki kritika la bu ta kin so ku bo kin ka so ku bo pamodi ten ki gosta di kritika abo tanbe kritika ta poi kila riba pode dje abo kin papia di bo mas txeu mas konxedu bu ta konxedu pode kila kin ta faze kila pode dje. Nton na bu ver bu ta bu ta oia ma kritika ta ta po subi tanbe? Ya kritika ta po subi pamodi ami dipos ki ki N mete posta un dos vida atras li pon un dos vida atras li N posta un video tipo ki N sta so na box ku kes sena ne. Dipôs, mi N ta posta otu vídiu ki N ka sta na nada, nton é. Dipôs ki N kumesa faze kel kamisa li, pô, kamisa li txoma txeu atenson, dipôs N fla ma N ka sta da kamisa más. Tudu vídiu ki N ta faze, N ta poi kamisa li. N ta poi un box tanbê, ki txeu ki N ta gosta di tanbê ata frenti kel box. Dipôs N fla si, Bo, abo sangusa, avê gosi tudu vídiu ki N ta faze, uza kel mésmu ropa pamodi abo ta txoma más krítika. Bu ta txega na la na komentáriu ta fla, avês algen ki nen ka konxe, ku otu algen, avês so na diskuti nen komentáriu. So bu é ti uni ki ki ti uni ki ta leba kausa kel la. Odja pamodi avês N ta atxa fan ki ta fla si, Bo sta ruru. Ta kel otu ki tava toma konta pa mi. Ki toma konta pa mi, ta fla, no, bo ki sta rodeia bo. Ora, la ki, la ku ta txoma di komentáriu suju, fla, ami, nen ka ta komenta, nen ka ta ba fla ku, n ka ta ba si, n ka ta mensaji, yo, bo ka sta prontu para faze kel, nen ka ta komenta pa fla si, abo ka sta prontu, n ka ta komenta, n dexa la. Nhas povu ki ta, ki ta ba, ki ta ba toma konta pa mi. Mi dipôs ki, dipôs ki n faze kel tentan, ki gentis fla ma n roba MC Baraleta, ki pôdu na, na dexa-m sabe Kabu Verdi, kel, kel ki fla ma, ma ki sta envolvidu na kel pájina ku se. Dipôs, mi, mi, mi N bai obi komentáriu na YouTube, na, na YouTube nau, na, na, na Facebook, N atxa monti algen ta fla, nau, yo roba brother letra, yo brother MC bara letra. Dipôs N ta atxa monti nha fan la, ô nha ta fla si, ta ba toma konta pa mi. Ami nen, ami, ami nen, ami nen ka skrebe nau, N ta atxa es fan ta toma konta pa mi. Kila ki kuza ta fika más bunitu inda. Ami na YouTube tanbe. Na YouTube N ta atxa monti, kantu dipôs ki N posta N atxa monti krítika ma N roba brother letra. Dipôs N ta atxa es fan, ta toma konta pa mi, ta responde pa nha konta. Kela ki ta pô más motivason. Fãs ten ki ten ki sa suporta. Pessoal, nu sta li ku Savji, si nu ta raporta. Bo ki txiga te li, dexa kel like, partilha, dexa komentáriu. Nhos sa kel-li é pa fortalese. El tanbe ten se pájina na, na várius redi sosial. Dipôs li nhos ba sigi, nhos ba konsumi se, se sena si nhos ka ta konsumi. Nhos dexa nhos opinion pa evolui, pa kria kada vez más. Ka ta ten dja txan, dja é un múzika. I mo kel múzika é modi? Mo ki ta fla? Ka ta ten dja ten. Ah, ka ta ten dja ten Ah, ka ta ten dja ten Wata txeka, kel-la, kel-la é sô rifron ki N poi Wata txeka Nu kanta, É bo ba. minina la, pega-m kel buru la. Kel buru ten si donu, si donu é sa, Savigi, si donu é sa, Savigi, ka ta ten dja ten, ah, ka ta ten dja ten, ah, ka ta ten dja ten, ah. Dipôs ten Abo é buru nton? Não, a mim ka buru. N fla Sirone é Savigi, kel buru, ma Sirone é mi ki Sirone. Ma o minina la Pega-m kel. Kel buru la. Kel buru ten si donu, si donu é sabe Ah, di. buru, bo é donu di un buru. Sin, Ten ami na donu, zona ten sin. buru, é? Não, ten buru, mas só ki un putu ki ten buru, ah, zona ten buru, aí acaba. Kel buru é, si donu é mi. Kuzê ki nhos ta faze ku buru na zona? Não, buru na zona gosta li normalmente, zona ta É só pa poi, karega karga? Tipo, ka pa karega karga não, pô, la zona ka ta, karu ta para la, bu ta trakuzi karu, bu bai kasa. E dipôs, e buru na zona vez, si agu mara si, mara vez ten ki agu ki ta na rede ta na nu, pô, la zona ten ke mama skabu li, ki ave agu mes ka ta ben. Dipôs el fla, Usés da ur, la bisa fla-nu ur xamadu na volta la bika ma Yeah. Sim, na na volta la bika ma pô, vez água ta mora na rede, com essa crise da na casa, água água ku água ta paga tudo mesmo. Água bloqueado, olha que tá rural. Depois eu sei que burro tá que mura. Eu que tá banhando, arriba casa, tá banhando. Mas bu ten bu nomi zona txoma Xan di Tanki. Xan Tanki di ten a Tanki. ver ku águ. Ya, pamodi la tinha horta txeu. Lá no gosi gosi horta sa pouco pamodi água ben fika pouco. Txuba sama txuba ben últimus tempu ben ben txoi pouco, água fika pouco, ora txê pamodi lá ten água na se na kantu kau. Lá era horta banha rubera ma txê. Lá bu ta ba bu ta ba kamba dentu kola coco, cana, tudo bu. Sempri verdi ka? Sempri verdi, ma gosi li akaba, gosi li so atxa un pedasinhu di horta na bera kasa odja ku txeu. Bu ta ba pa rubera si bu ta atxa monti coco na txon tudo ku ya kaba água ka sta. Abo kantu música ku ten? Ami ten 3 música e kel ten ten Tramboka fofoqueiro ku inveja na corpo ta tudo a bagunçar. Tra kuzê? Tramboka fofoqueiro. Kel otu é kuzê? Inveja na corpo sta tudo bagunçado. Canta kela. Tramboka fofoqueiro, tramboka linguarado, tramboka fofoqueiro. Depois tu fala, mi gosta di toma corno, mi gosta, buris gosta, pode bai gosta, tramboka fofoqueiro, tramboka linguarado, mi gosta di toma corno, mi gosta, buris gosta, pode bai gosta. Bu gosta di toka corno, nha brother? Ya, aquele é um coisa que sempre ainda pô. Há um gajo que toma corno a vez, tchau corno a vez, já, né? Aquele claro, um, um gajo, mas talvez um gajo gosta de tomar corno, não. Gajo arrancha menino da vez tá pego o amigo, gajo um gajo que gosta de tomar corno. Bu gosta de tocar corno, bo? Não, nunca gosta. E é, e é vira que faz assim gosta. Vira obriga gosta, cara. Sim, vira que obriga gosta. Mas qual que é o melhor couro que é para uma mulher assim? Mas melhor cor que na para mulher, a minha lugar, a minha com um homem de tão corista, a minha chega na boa, onde não dá, mas gosto ninguém vai assim, eu. A minha só curtiu, deixa o contato ali, posso mandar falo. Que vai que vai que chama esse contato, se chama esse contato. Também que tem interesse uma corda também. A mim gosto, a mim que tem tipo um que tem foco para um fica até corda, não. A mim não sei na falo como na internet, eu assim, não dá uma pessoa falando, só falando assunto de mo tem mosca que lá, não deixa eu para ler direto. Nem que tava insiste, nem se nem se texto cada texto tão bom assim, nem insiste, nem que insiste. Não, mas a mim, a mim que a carta condição com aquele que eu estava sendo texto não. Tipo, me interessa para lá. Pô, a mim, a mim, tipo, com essa mulher, tipo, a mim, a mim com essa mulher, ainda vai se Só que mulher também é que faz, para aquele que é mulher mesmo que tá, que tá, que tá mão, é que faz, tem que estar profunda, tem que estar bem, né, você. Tem um bralha zona, para mim tem 3 anos com essa mina aqui, com essa mina 3 anos. Vamos, credo. A mim 3 anos com atrás que mina bom com pegar. Que ela é, se mentira você, pô, tá, bota com pedra, bota com ferro. Se é boa coisa mentira, mas se mentira você, pô, a mina tem 3 anos com atrás de mulher, não está pronto. Eu vou 3 anos para cortar de mulher, a mina tá 3 anos para cortar atrás, meu objetivo, traz que dá lucro. Agora se que tem dinheiro, que tem lucro, tudo que tem mulher também, mas que apesar de algo ter lucro que lá, que também mulher que de mesmo de amor, também mulher de interesse. Pode dizer, tem que aqui também de amor, mas tem que escrever mulher que mesmo que que quer de interesse, e que escrever lê embaixo antes de subir topo. Que que tá falando mulher que interesse, mas que você lê tudo que pega, às vezes teu ele interessa, mas teu vê que interessa, teu vê gosta de bom. E, e qual que dica para ter um bom relacionamento, tipo, que você considera, porque te dá para para meninas, porque já é experiente na matéria de, de relacionamento. Bom, a menina ainda não sabe, nem que é experiente naquela matéria de relacionamento. A minha acho a minha tá claro, a minha se o se tem couro, só acho que chance de só acho um menino com o lofe, o lofe. Bom, a minha que escusa de ba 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 mantar couro, papel meninas que lê, quem é leve. Que coisa leva falou, eu, eu vou ter que mina couro esse, esse. Não, não. A minha carreira é experiente. Se eu conseguir, se eu conseguir, eu pé. Mas vou ter, vou ter meninas que vou ter pego pouco palavra. Com pouco coisa que eu falo, também tem outro bandido também que tem meio papel. Agora txeu minis gosta di bu ta kurti, la txeu algen txeu minis gosta kurti, ma e ta fika ku kel burgonha di papia ku mi, ami N ka ten burgonha di papia ku nun mulher. Mi si N ka kurti N ta txiga na bo, nton bo ki ta dan fora nton, ma mi N ta txiga na bo N ta papia ku bo. Si bu ka kurti-m bu ka kurti-m. E di bu ka ta mata-m bu ka ta pô na kadeia. Alén di krítika, bu ten risibidu elojius pa bus trabadju. Alén di krítika negativu, ten tanbê krítikas puzitivu, nau? Ya, ten krítika puzitivu pamodi tipo na momentu, últimus ténpu N lansa vídiu, txeu mensajen, ta txeu mensajen di algen ki ta fla si, yo, bo ta faze nha dia ser kanpion. Algen la di fora ta fla, un dia minina txoma-m, fla, brother, yo, aseru, N kurti bu vídiu, ami la trabadju, N larga, N larga trabadju, N ba kaza banhu so pa N bai obi bu vídiu ku lansa kel óra. Ora dja kel un kuza ki ti mesmu ta tra mas motivason di faze vídiu bro. Oras ku kes kes mensaji ta entra mensaji puzitivu ta da mas mural, ma ora ku kel mensaji negativu ta entra ta bu ta fika sen mural, bu ta fika tipu ki kel algen tipu ata invejau bu trabadju ma e ka invejau nau tipu e tanbe e si forma di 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 fla bo midjor ora so ki bu ten ki ta sabi lida ku ku bons bons mensaji i maus mensaji pabia na kel situason la tudu ten abo na sena di musika na sena di komédia tudu ten bons mensaji ten mau mensaji ora tudu kila ten. I kal ki é vídiu di bo ki pesoas gosta más? Má mi vídiu di mi ki pesoas ki fika más na bóka é kel di Ten Tan, ki fika na bóka di mundu. I dipôs tanbê kel di John da Cruz ki N faze-l dia li. Ma John da Cruz, ora dja kel un kama, ya kama ki tudu algen dja sabe. Ti bo grita nel. Bu krê fla ma bu ka grita nel gósi? Ô nau? Dipôs ku ki tanbê di Bu ka krê pa N bai Europa, ta txeka? Kel ki N ka krê pa N bai Europa, kel vídiu ki bonba tanbê. Tudu kel é vídiu ki más algen kurti, ki mi mésmu N xinti ma N kurti tanbê. Má mi vídiu ki tokau. Logo, vídiu ki toka-m, dja sta ma ta tokau tanbe na fundu. I di undi ki ta ben kes ideias? E ta ben di repenti, ten un kuza ki bu ta kalkula txeu ô nau? É na Ah, simplisidadi ki vê, ta ben? mo mi kuza, kela i mora i i ulti i i kel li ba Europa, kel li ta fla ma N ta ba Europa, ma bu ka kre pa N ba Europa. Kel é un kuza ki N staba la la zona dentu ribera si, prinsipalmenti subi, surji, N staba la si, N ka ta trena mob. Fla, mo xa-m faze un vir pa algen di la Europa, ka kre pa ma Europa, nau, n gosta kel ora pa faze un vir. Pa ma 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 kel-li ka fika dretu nau. Na xa-m korta kel-li, nau, dexa kel-li dipôs n ta korta nau. Ma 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 ok, kel-li nta poi, kel-li nta poi. Ami go nen ka ta atxa ma ta bon pa nau, algen ki ta kurti bu vir. Ami go óki n poi go, n ta dexa la, n ta so komentáriu ta bai, tudu kel sena, ta txeka kel gostu, n ta fla, xe, ma algen dja kurti meu, ta txeka, é kel-la, pamodi abo ten txeu algen. Kes la Europa ta kre kes kuza la pa distrai. Modi kes kuza la la Europa bu ka ta atxa ningen ki bu pode fla bu rasa ku bu ka ta ntende bu lingua pode ta papia kila. Bo la tudu algen na koreria di trabadju ma dja la bu ka ta atxa ningen ki ta faze kes tipu komera la. Pur isu ki ki monti di Europa la Europa oi kes ta kontenti mo ta kontenti. I bu ten sonhu di bai Europa? No ami nha sonhu nha sonhu tipo ami nha sonhu é di djuda nha mai un dia pamodi tipo mora nos ki ka ten kel skola kel sena la. Si nu atxa un oportunidadi bai Europa ki nu bai, nu bai. Pamodi la, é la, ma ki N pode fla, la bu vida é ka, na inísiu é ka fásil, pamodi na inísiu óras ki bu txiga aves é família, aves ta da-u tra fóra, aves é amigu ka ta liga-u, aves trabadju, aves é ka fásil pode, pamodi gosi di sta Europa ma ki sta ora txeka. Mas tudu é ku bazi di ténpu, ténpu ta midjora, pamodi abo ku bai la Europa bu ta ten, bu ta ten bu dinheru, bu pode faze bus kaza, bu si bu ten bu mai na mô, na mô na mô stadu, bu pode djuda bu mai, bu pode djuda bu família. Pamodi kuzê? La Europa é lukru é más txeu li bu pode lukra konta ba ba kume kontra vez si guarda pa da pa ramedi surensi li ka ta da pa sukra kunpra un kuartu kasa vez si da pa kunpra un kuartu kasa mora kel algen ki ka sa ki ta sta na kes biskatinhu li mora na si ki ta trabadja na kambra na kunstruson bu ta da bu ta faze bus kasa fixi ma mora nos ki ta sta na ki nu ka ten skola ki sta na kuza di limara o ki sta na kel biskatinhu si si nu atxa un oportunidadi bai Europa nu bai pamodi la bu vida más midjor. Tra pé di tera bu kore. Tra pé di tera bai bu ba faze bu vida la. Ó ku bai la, gosta ku da paror. Uza kabesa li ma tene un objetivu, pa dexa, pa djuda algen ki dexa li, pa djuda algen mas grandi. Pamodi abo gosi li monti algen ta sai di kaza, ta djuda, dexa se mai mas grandi li, dexa se fiju. Pa dexa, tristi kuza pa oi, bu ta atxa algen ta larga un fiju, avé pikinoti dentu kaza, ta bai Europa ta buska vida midjor. Bu inda fla, ó ku txiga la, uza kabesa, pamodi dexa kuza ku dexa li. Pa dexa, mi si mai Europa gosi li, N sa ken ki dexa li. N ka dexa, si N ka dexa fiju, ma N dexa nha velha li pa N djuda pa, pa N óki N bai. Pega pe fika na dretu na meli, ora txeka. Yeah. Abo ti ki klasi ku studa? Ami ti nonu anu. Ti nonu anu. N studa la teknika di Somada la. En termus di aproveitamentu, bu era bon alunu? Ou Tipo, ami, ami normalmenti ka era kes alunu izenplar, mas ami na skola N ta distaka poku nhas komédia. Sempri pessoal ta, sempri pessoal gostaba, pessoal gostaba di mi, pessoal la di piku. Pessoal gostaba di mi propi, sempri ta fla, yo, mi kel pessoal la ta kurti-m, ma N ta kurti pa, pessoal ta kurti-m, tanbe skola N tanbe ta baba tanbe mecha, gosi mecha kaba, mi skola, avia pa N baba era mecha pa N dja, yo, N ta txiga la, tudu algen ta repara mi, mi kasa, N ta da so pa ta kel-la, dipos pessoal, pessoal ta kurti-m sima pa, pessoal purtuges ki N ten. Pessoal ta, se pessoal ta, pessoal tudo trabalho, pessoal ta pôr na mim, pessoal só mimo, só mimo. Depois me pessoal, você curtiu uma coisa? Depois de lá, pega na frente com o rapazinho também, um bom falou, buta buta panga, olha, buta curso, aí vem buca a minha vem, vem cada chega à escola na hora, é hora que chega. De lá, é canta xindi, é reprova, não, tá vai ver. Canto men, canto men da mãe da sura, que vem da manga da mata que nota, já era tarde, era no terceiro trimestre. Coisa coisa mais. Primeiro castura, segundo, terceiro, coisa fazer mais. Coisa, o terceiro mara manda cópia, mara manda passa um beijo no texto aqui, era mais bom que mim para fazer, fazer um texto aqui, lá, só coisa morre, que trunfo, olha, já. Caçafra assim mesmo, gente. Caçafra. Caçafra canta xindi, é reprova. Depois de lá, mão, pá, esquece escola. Depois, e minha irmã que está lá em Portugal, que está comigo, uma escola particular, para poder, para poder fazer aquele décimo ano, depois ela pedir para décimo ano para embarcar. Depois de lá também, de ler, não, não acaba mais. Depois de lá, não tem lasca na outra carta, um som, banho de soporou. Eu gosto de não tem É? Eu gosto de Mas vou fazer uma pessoa que curtiu, bo. Pô, pessoal, acabou de nada, pessoal, você vai que tá curtindo, irmão. Pessoal, teve me tudo hora que ela te chama com o nome sabe, Gilberto. Gilberto, Gilberto, comporta, pá, Gilberto. Seu nome sabe, olha, aquele nome, sabe aquele nome que o tá chamou, deixa de aquele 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 sem som, olha, a que o tá pronuncia aquele nome, deixa de aquele sem som, olha, depois me enchendo aquele sem som, mano. Pessoal, ele tá curtindo. Por outra coisa, pessoal, é mimi. Às vezes, pessoal, vê, pô, tanto curtindo, curtindo, às vezes, pô, lembra? Que ele que curte, mano. Aquele que tá, tipo, a mim também, não está ali ilusão, a pessoa tá curtindo. Ou ele também tá curtindo, é verdade, mas ele também. A minha hora que a quem tá fazendo com esse um pergunta, que esse assim, tá, mas tá curtindo, a pessoa lá escola, só tinha. Ele também que tava, como que ele, como que ele, como cabelo, e eu camisa, se sacar, mas tá camisa. Ele também que tava, gente. E a minha, a minha, minha botão, alguém mara massa, um botão. Tudo que você vê, a ver aqui, a questão lá, lá se, lá se mexe, a ver, bem, direto. Olha, consegue entender? Olha. Ele te marcou logo. Logo, logo Quem eu. te chamava? Hã? Mas quem te chamou? Gilberto. Gilberto. E depois, a mim também, eu gostava de pegar, eu gostava de pegar a mina fazer um texto. Yeah. Texto era, era, era texto matemático, assim. E, e, era cabo, assim, não. Não não passa texto, é cabo, que bem, coisa. Um pessoal, um pessoal, pô, amigo, a mim, tanta confiança que então o pessoal gostaria de me dar. A mim, a mim, o cabo, relaxar, nem cada faria. Um pessoal, e gostaria de mim, e deixar um cabo. Yeah. Vai chegar, vai chegar aprendendo a mancar, bro. Que lá tá andando, é nerva, fúria, coisa, deixa com texto, não sei mais, que lá não tem zero na texto. Porque era bom na matemática, não? Mãe, matemática da chapa, não, não, matemática da chapa, bom, mas para o pessoal mandando lá na minha mesa, para fazer, para mandar, para fazer, para resolver lá. Mas para quadro, sem, para botar aquelas coisas de bem, canto, bem mistura e letra, com número, coisa lá, ah, vem Maria. Aí me vem na aula matemática, tu olha, filho, não sabe nada que o pessoal fala. Aí o pessoal te, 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 te explica, mas bem, mano, nada que entende. Pode? Que o pessoal é matemática, eu agora, você me dá filha minha, sunga na escola. Que ele é vida mas não vai comprar um sum, um apa, não sei, ele tá filha de troco. Yeah. Era minha Tô bro. orientado. Se que também outra hora também, ele com fome de cabeça. Se tem com cabeça, ou se ele ele tinha na sala, na porta da sala do conselho. Se eu mostrar, bom, é, se tinha, ou se ele, ele sabe que tu não que ele graça do mal. Se tinha outro, ele tinha uma cabeça, moço, você tá você tá um pio. Você tá na rua. Um pio que tá falando. Yeah? Yeah. Um pio. Agora tem um balé, olha, e, e, não, era, acho que era mim próprio. E não sabe alcançar as coisas. Depois, só fala assim, que tu ninguém que terá um pio ali. Um falei, pio. Tu lembra? Tu lembra? Nga se era minha unha, tu sabe, mas nga te lembrar fusco. Olha, pessoal, eu, pessoal, dia que te estressaram, porque eu falei, nada, eu. Sabe de para mãe? Sabe de nome? Não, nome que ele é um nome que surge antes de, antes de fazer comédia. Ah, é? Que é um nome que sempre me dava na Instagram. Pô, antes de, quando eu cantava, né? Pô, me sempre me dava para como brinca com o público, pô, a mim, a mim, a mim mundo, a mim, a mim de mundo. Me gosta de brincar com o mundo, deixa, mas sair para como brinca com o ministro, eu estou a pedir chão, e lá, da vibra com nós, mas você que vai brincar com o ministro, né? Ah, ok. Tipo, para querendo deixar um nome artístico. Bem, de repente, Savage. Ok, Savage, sabe, Savage, você fica lá. Ah, mas foi bom na, na, na freestyle ou... Não, freestyliza aí, acabou, né? Me... Mas nem da que, improvisa? pô, nunca improvisa. A mim da que nem é bacana dessa. A mim cada mim que gostaria de freestyle, ele quer comer. Mas nem da sabe com NB Revolution, que ele que era base que da que era que era que que freestyle cruze. Yeah, yeah. Da sabe, mas nem da assim da mandar de voz, mas nem da que era coisa assim, mas tá ripe, mano. Só para nós, agora chega a mim que eu está ali com a minha, minha. Ou então gosta de pôr improviso ou cada um assim? Não, e agora um, e agora improviso sobre um tema assim. Não, agora se cada um se pode. A mim, a minhas letras que ainda faz de música, é hora que tem dinheiro. A mim só quem tem dinheiro que letra suja. Hora que tem dinheiro, nada. Por mim que tem dinheiro que não faz letra. Vou morrer a estudo, hora que tem morrer paga, vou morrer por Aí que tem dinheiro que você falir. Nada, que letra que nada. Nada. A vez ele faz um X música, eu sou rico não. Não, ele normalmente, pô, e normalmente tinha canal de YouTube não tem monetizar. Ah, ok. Nunca monetizei ainda bom ali. Mas espero bom, grei outra costa. Grei assim da Portugal, mas nunca sabe qual é na cena dúvida, bom, check. Já não sei, nunca sabe. Depois, se não conseguir vai, não grei mais monetizar lá, what check. Depois e canal não grei para subir, mas nem de subscrito, what check. Yeah. Quem que sabe que as pessoas que sabem ali para quem quer subscreve, vai vai subscreve. What check na canal, que lá pouco pouco. Ou não? Mas tudo, tudo, tudo tem esse tempo, então vai subir. Sim, Vou, tudo vou, tem- vou, vou vender nada, vou nunca tinha nada. Ora, a mim não tem. Gosto ele com muito, minha folha. Yeah. Tu não gosta de saber ocupar comigo, conhece, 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 vida. Gosta de saber ocupar com vida, assim que posta um dia, um cena, gosta de ali, eu que não gosto de ter, gosto de onde está. Olha, preocupar comigo, olha, gosto de gosto de gosto de mansa ali. É que eu morrer tipo um gato cheio famoso, um gato cheio de famoso, que diz bom, para não abandona, alguém não abandona não. Aí me gosto de não sei que me cubo. Me gosto de que momento de fama que tem trocando não. A minha fama que trocando nunca. Boa. Olha. A mim gosto de se não está ali, se não deixou lá abaixo, lá, eu tô morando com minha zona. Se não tem fama, não tem fama, me está lá, se me cubo. Ou sem chinelo, com chinelo, se me cubo. Olha, como é minha sacusa, minha sacusa, minha sacusa, como era boa, tem monte, bom from. Tem monte de gosto ali, tá pensando o contrário. Tá te moi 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 para fama. Quer dizer, mo mo cater fala, Não, que questão de para fama, não. Bom, me canto que tem fama, também que eu vou querer fala. A minha zona, eu gosto de muito rapaz, eu mo, eu eu ingrata, eu dele tomar tudo dia aquele lá, a boca muito participação aquela. Não, é que é ingrato, não. A a a me canto sali zona, eu canto a mim tudo, eu penso que tratar mim igual. A mim gosto que o amigo gosta de fazer diferença, não para ignorar, não. A mim se eu tratar mal, mas a mim tá fazer bem. Olha, nem cada ali aquela. Boa. Cada tem já tem. Cada tem tempo próprio. Ah, e quero que é próximo que você tá bem. Próximo, você tá Próximo bem, dica. entende, entende, ontem Marco de Leandro está falar comigo, esse arranja um letra que manda um, onde manda só voz, eu falei, me tem, me tem estudo na casa, gosto, me tem beat tudo cena. Me tem ele. Me tem ele, pô, me mexendo naquele minha vibe, eu me aquele que se vibe. Me tem ele. Mano, mano, tô combina assim um preço fixe, me tem ele. E mano, falei, que tem problema, manda para ela, vai, falei, manda para ela essa casa. Como eu como eu me estudo na casa, mano, tá grava ela do mês. Tipo, eu falei, ok, deixa um contato tudo cena. E deixa um número tudo cena, falei, me tá mandando no WhatsApp, me sinta curte. Manda para ela para não tá fazer questão, né? Só de vai, mas não sou DM assim, não me curto, porque aquele que aquele que dá com boca assim, mas não sou DM assim. Me falei, está fixe. Não tá bem, não fala para não tá fazer, se você se de pouca cheia, não dá pouca cheia. Yeah. Sim? É bom, agora você começa a fazer contactos, com, já começa a ter na vista a pessoa, se olha com outro olho. E se eu continuo a querer seriedade, claro que o brincalhão, Yeah. fazer brincadeira, porque aquele é que te identifica, o, o fãs, o fã, público, yeah. aquele é que Sim. gosta. Se bem gosta de Mutamura também, pessoas deixam de seguir. Deixa assim, já, tudo que ela já. Se Gosta de vender responder, mo eu mo Mo fica mo mo sério. até ignora. Yeah. E depois você tem que responder mensagem, aquilo. Depois a mim, a mim tem alguém que só não responde mensagem, você tá cheio de Ah, vamos cá responder mensagem, vira fino. Hã? E e e se raça, vira fino, diz olha me. Lá vizinho, me, eu eu ngara chama você que responder. Não passa bem na rua, diz. Ah, vamos, ah, ngara chama que responde. Vira fino. Olha. Ah, vou nunca tinha, vou chamar. É que questão de virar fino, não, é questão, é que dizer. Compromisso vira para show também. Sim, é compromisso vira show, mas é questão de dizer. Ah, bom, como que eu chamo a minha casa nunca tinha, gosto também. Se chamar também, não tem compromisso de, não tem alguém que me que que aí terá interesse mais que bom, vou buscar a meu interesse. Olha, por isso que tem que aprender, aprender alguém valor. Olha, porque tem que ter o vir capacidade de união. Ah, bom, só tem um jovem lá, eu acho na labuta passei. Dê valor, pô, mano, porque isso aqui é, o mundo tá gira, mas é. Porque isso aqui é que é só de riba. Mundo mundo tá gira. Você não gosta, não gosta, bota muito putos ali, tá canta, quer quer fazer um, uma entrevista, um cena, às vezes que tem que oportunidade, vou dizer. Se há uma oportunidade que ali, ou se há um alguém que grava música, eu estou contente, mas eu te reconhece, mano. Aí me gosta de pôr isso subir, ninguém sabe quem quer mural. Se não eu gosto de quem não gosta que me cupir um mural, ele tá tranquilo. Vamos ver essa coisa, essa coisa que que um mo lava aquele outro. Essa coisa que um mo lava aquele outro. Me gosta de riba, que essa não sale baixo com o mural. Não reconhece tudo, essa mora mural. Olha, e primeiro não gosta de fazer filho. Ah, você sempre foi partioso, agora? Não, a sempre foi partioso. A minha troça é cada cá, a minha sempre, a minha, a minha nunca tem muito Eu gosto levar. de alguém que te conta partes, contar alguns partes assim. Não, parte agora se essa também conta de louco chirinho. Não, conta de que de, tipo zona, coisas que te conta de que te conta, assim que te que sempre pessoas se pediu para tu não conta. Ah, lá é zona, lá, lá é zona, a minha zona, nessa cultura tropa, para minha zona, minha zona, nessa cultura rapaz lá, para rapaz já zona só comediante. Rapaz zona só comediante, por isso tá vendo de botar piá. Por isso você não tem comediante, tem mentiroso. Pô, tem que comediante, tem que ser mentiroso. Mano, eu vou lá, eu tenho que ter vindo nos coisas. Comediante, que tá contando essa história. Mas tem que ser mentiroso, tá aqui, tá aqui se sal. Agora para a zona, tu tá tudo, tá que mentiroso, tá tudo que lá. A bem aquela categoria que tá só. A minha ainda está misturado. Como é que está? Mentira também, tá um salzinho. Dá um salzinho lá, não. Não, e é um salzinho, para falar, manter Porsche na garagem, agora se não acredita. Que não acredita. Não, porque acredita manter, né? A unha burra encostar lá, é que a Porsche. Ai, que te tem já tem. Já tem sim. Bom, pessoal, nós hoje não sei o que te tem já tem. Coisa que a pessoa mais te perguntou na rede social? Uma coisa que a pessoa mais massa perguntando já. Sempre tem alguém que pergunta, eu hoje que tem um filho. Sempre tem mandado que mensagem, eu vou. Aí banca fazer uma pergunta na dia, só fazer uma pergunta, muita mensagem. Eu aquele que lá mora ontem, ontem só fazer uma pergunta de show em Antaraba lá. Me falou, a única que escreveu entrar show, muito alguém da falou, eu queria entrar show na Portugal, na Vandinha, naquele discoteca ali, taxa, aquele que lá, que chama. Vamos querer entrar show lá em zona, mano, é muito coisa para quem fica campeão. Falei, mas público, eu queria entrar show mesmo, olha, mano, tem que falar assim, eu, canto para quem começa a fazer som, mano, assim, eu, a boa, tem que fazer mais som. Muita mensagem, eu tenho que fazer mais som, pô, som, até curtir, né? Fazer mais som. Depois eu falei assim, ah, não fazer som, não fazer câmera também. Não faz tudo rosa. Não, tem uma hora tá pedir um, tá pedir outro, não? Tudo tem tudo, sim. E você ali para fazer, ou não? É, mas ali para fazer, mas. Qual é o prato preferido? Prato de manger? Yeah. Um prato de manger, nem casa não, me ainda come tudo. A minha só perde, ainda come. Porque tem escolha. Mãe, minha tem escolha. A minha que escuta de bar, e pô, a minha também que escuta de bar, fica na depois se manto a mim ainda falou, claro, a mim não tá um restaurante, gosto de tinha lomba não comer. Não dá chegando no restaurante, gosto de tinha foto, que tá aqui esquece de comer. Tá ponaria, gosto de outra foto, coisa. Não ali restaurante, brother. Aí me senti restaurante, não esqueci de mais ainda mais. Tem por comida, até come. Aí mim por isso que muda, a mim, não tá te mandando ainda posta coisa de comida, coisa. Capô, não tá aqui, não tá falando boca posta não. A mim, a mim antes de posta. A mim antes de boca coisa de comida lá, já é bom farto. Já é bom farto. Que se comida aí de lança, de coisa dessa farto. Você tem antes de ter restaurante, era um prato chique e posta um foto. Prato. E nem mesmo menos que também de fora. Só ilusão, também com muita ilusão na cabeça, também tá tá foto na restaurante, enfim, para quer dizer, para criar subir nessas amigas que deixa lá para mancar, pode? Mas é bom que põe nessa foto, isso põe, isso põe, isso põe descrição, cada tem já tem. Sim, cada tem já tem, outro, outro aprendado, outro, outro te levaram, outro te levaram, te levaram, tá naquela hora e aí, cada tem já tem. Que levaram com? Mas o que caracteriza essa geração que estava meninos de 12 mil, mas o que caracteriza? Mano, na verdade, meninos de 12 mil, na verdade, a minha geração de hoje é mura, tio. Geração de hoje é mura, tio. Geração de hoje até que na, até que na droga, na cena, tio, até que na bebida, tudo aquilo. Mas aquele cara quem que se vira, a mim que ele engata, engata, coisa de um pô, cara quem que se problema, pô. A boa tem alguém que tá querendo que pô, às vezes problema que tem com família ou dentro de casa, tá check? Um mori, bem engraçado coisa que você não, pô, vira só um, tá check? Porque tem que levar a vida a sua aquela. Tipo, a minha geração de hoje, ngato é, ngato é, que muito bonito. Mas também, como, acima de Deus crê, manda pra, e mundo é de Deus. Yeah. Acima de Deus crê que também. Morre, a boa geração de hoje, mas falou, a boa, hoje alguém até hoje, alguém a vez por um pouco coisa. Tá briga alguém por um pouco coisa. Olha, que coisa que nunca tem sinceridade. Olha, a vez a pessoa que colar, gosta só o cara, e vai te matou. Só por a geração de hoje, tudo isso. A vez quando tem uma confusão que vou, e tem que fazer muito intriga com a família para não guiar com o Só uma coisa que tem boa geração de hoje, mas ama, ama combustível, tá? E boa geração de hoje também, mas foi também vibe que crer. Gosto, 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 só só tá cantando música, uma cena, e vai para a geração de hoje. Boa gosto música também, é temporário. Como a geração de hoje, canto música, e só só uma minha som, só gosto de curtir. Estar comigo. Depois só e minha mãe um som gosto ali, já vai aquele mano. Fama falsa na Cabo Verde. Mano, fama Cabo Verde gosta de uma fama falsa. O seu comigo no momento, aí meu MC, eu lanço o som gosto ali. Hã? Que eu tenho MC para gosto ali, eu aquele tenho MC, aí me esquecer dele. Por isso que fama na Cabo Verde é falsa, só fama na Cabo Verde gosta ali. É que é só com temporária. Só para o outro assim, o largar vai. É que se para para merda do qual que artista canta um som, tá ficando na mapa. Tem uma hora da som a ali para som toca de que artista. É Gilcimeiro e Beto Dias, que são lá, o tá toca. Pa tudu, pa tudu, pa tudu festival, ka ta, e ka faz, e fama, na ti na sa, ta restaurante, ba ta txeka, na ti na tudu ki son la. Ma N ta tra un son gosi li, ami di 2000, di 2000 não, N ta tra un son gosi li, ta obidu, ta obidu un mes, dos mel, ta parse otu, dja largadu, e ba, e ba otu. So pa ta jerason di oji, ti undi, ti undi ki era la, jerason di oji ka ta foka, ka ta foka na momentu, ka ta foka na kel, kel stória ku faze não. Pamodi ami si N kanta un son gosi li. É un stória, un stória ki N ta konta, un son di vibe, eu skrebe un son di vibe, ma un stória ki N ta konta, dja ka ta foka na mi no, so parse otu, é otu. Yeah, sa pasajeru. Sa pasajeru, gerason di oji ka ta foka, ma di fla ka ta, alén di gosta tanbe, gosta tanbe, múzika tanbe kre so múzika di vibe. Gosi normalmenti si bu kanta un múzika di rap di bu vida, ta toka sima ka ka na vibe. Bu ta ba un vibe gosi di so afro, so so kili kila, so funaná, ku txupa ki ta poi, ka ta poi un múzika di bu di bu mesmu, di bu vida no. Múzika di bu vida, si fla si fla ki ta obi na skutador, é kila. Da un konsedju pa jerason di oji. Na, ami un konsedju ki N ta da pa jerason di oji, ami N ka ten konsedju pa ningen, pô, ami ka izénplu di ningen. Ami úniku ki N ta fla é jerason di oji, si bu si bu ten un objetivu ô bu ten un kuza, ka bu dexa nada atrapalha-u, bu ten ki ta kóre tras di bu objetivu, bu ta txeka. Mésmu si mésmu si sta na un vida mariadu ku ku ke un objetivu ku sta nel la, tenta faze más midjór pusível Pa bu konsigi bu objetivu pamodi pamodi tipo bu ka ta kre oja un joven tras di gradi bu ka ta kre oja un joven i na ospital bu ta dja tudu joven bu ta kre oja un joven ku un ku un sonhu bu ta dja ku un profison ki el tene na mon ki el ta fazel sima mi n ten ku mi gosi li ku nha ku nha redi sosial si ki n ta kre oja otu joven ku el tanbe bu ta dja pa sta di otu vida bu ta dja pa pa fika un vida midjor bu ta dja é kila ma komu ami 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 ka insenbra ami ka ten konselhu pa ningen ka ke ta fasi vida modi ta fla ami n ta trata di mi bu ta trata di bo o no. Mi ka ten nin konselhu pa N da-u. Purtantu, ami gosi di bu ta pidi un konselhu, gosi di ta pidi un konselhu. N ta fla-u, nton es ta mandadu ma N ta fla-u, ma N ka ta fla-u si bu ta fla, ma bo ki ta ba pensa na konselhu si realmenti bu ta faze kila. Pamodi ami N ka gosta di konselhu pa bo ta atxa si ma entra na bu vida, ta atxa ma mi fofokeru, ma mi N ka ta entra na bu vida komu pa ba fase konfidensa. Pamodi abo jerason di gosi, fala un konselhu, bu sta na konfidensa. Kuzê, bo kuzê nha vida? Bo kuzê ka ta faze? Poi sin N ta prifiri fika na kantu, N ka ta konsigi. Prublema, ó ku ta fla, si mi ka ta fla, bu ta da testa na rotxa, bu ta oia. Dexa be, e ta da testa na rotxa, pur isu ki N gosta da ki N konsigi. Bo me, bu bu prublema é bo me ki ta asumil. Odja, bus, bus, bu zeru, bo me ki ta asumil. É ka algen ki ta ba asumil, nau. Bo si kontise un prublema ku bo, si ki fazel, é bo me ki ta asumil. Pamodi bo gosta tanbe, gosta nen mai ku pai aves, ka ta korta si fiju pa bai, pamodi si fiju fai un merda, gosta ka ta ka ta korta si. Bu flaba nos sobri skola, bu tevi ki sai di skola. Bu rapende algun momentu ki bu dizisti di skola? Tipo, normalmenti, bu ta fla ma rapende pamodi óras ki bu kolegas ta ta bai si ba más alén, ta bu fita, óras ki bu kolega ta bu fita, bu ta xinti mesmu mo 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 rapende pamodi óras ki bu kolega ta bu fita ki nu staba na skola djuntu ku el ku el ben bistidu ta bu fita, bu ta xinti mesmu xinkandu. I ki konsedju ku ta dexaba pa un jóven ki oji si kalhar sta sima bo na situason la atras ki bu abandona skola? Ki konsedju ki bu ta da kel jóven ki sta na skola oji? Bon, mi konsedju ki N ta da, si bu sta na skola, kontinua. Bu ta txeka pamodi skola é un porta, é un é un porta ki ta abri pa bu objetivu ki bu ten pa frenti. Bu ta txeka pamodi abo gosta ku skola, bu pode ba la nsin, bu ta ntende mas midjor ki mi ki ka ten skola. Si bu ten un skola, bu ten un skola, bo gosta bo é dotor, bu ta ba la nsin na kel banku la, bu ta txeka bu ta tene di frenti pamodi é kuze konhisimentu di di skola ki bu ten, di kuza ki bu ten. Bo mi gosi mi é pastor, N ta ba la nsin. La na kel, la na, la na, N pode fla, la na kel i, i, Kuma ki N pode fla, la na kel ospital asin, ami pastor, abo bo é prufesor. Bu ta ben gosi li, kal di nos ki ta ba ta txoma ta ta atende mas mas faxi? E kin ki é prufesor? Mamodi kuzê? Bo bu konxedu ku skola mas altu ki mi, ami N ka konxedu, mi ami N konxedu la tras di baka, ami kuzê? Ma devia ser igual o tratamentu. É prublema ki prublema ki jerason tanbe, monti di algen tanbe ka sta perdidu tanbe, ma ki N pode fla, na konhisimentu. Pamodi abo bu ka tinha trata algen asi. Bo gosta di bu ta ba un kau, bu ta atxa ken ta tratadu di manera fatela yo. Ta ba djobedu pa aparênsia, pa aparênsia. Abo aves parese ta ngana, abo aves bu pode algen la, ma ten skola, aves bu aves gota bu ta ignoral. Pamodi abo parese ta ngana, bo ten ki ta txoma algen pa konversa ku el. Parese ta ngana, bu ten ki bu ten ki ta para kes kuza la. Monti jerason gosi ta nganadu na kila. Aves ken ki ten skola, aves ta ignorau pamodi aves di aparênsia. Kila. Bom pessoal, dja nu konbersa un bon bokadu ku Savji. Savji, ten algun kuza ku ta kria flaba ki nu ka pergunta li? Nah, mi kuza ki N ta kria flaba é é pa tudu mundu pô más amor na korason. Ba ta txega pamodi abo ódiu sta txeu na mundu. Nu ten ki ta intrega más amor. Bu ten ki ta, ten ki ta pasa amor. Bu ta txeka, abo gosi li algen sta odia algen pa nada. Bu ten ki ta, bu ten ki ta mas ku amor. Bu ta txeka, pessoal, nu ten ki ta faze kuza pa nu anda ku amor. Faze kuza ku amor. Kel só ta pena kel bloku li faze-l ku amor. Só ta, só ta, só ta bira kel manu li faze-l ku amor. Só ta kel-li faze-l ku amor. Ka faze-l ku ódiu nau. Bu ta txeka, pamodi abo ódiu ka ta traze nada. Abo amor na korason. Si kre faze-u mal, faze-l ben. Pa mostra ma abo é diferenti del. É kel-la ki N kre fla. É kel-la ki fala, pessoal. Ta spera ma nhos fika dretu. Obrigadu nhos tudu ki kunpanhanu ti li. I dipôs di li, nhos bai pa Sabji, nhos ba konsumi se trabadjus. Tanbê li na YouTube, nhos ta atxa otus tema alén di ka ten, ten, dja ten, ka. Nhos partilha, nhos faze mundu konxe. Sabi? Obrigadu. Oh no, thank la pa no, você kusa qual é, oh no, sempre para não fala, oh no. Sempre, moral. One love. É nós, pessoal, não sai junto, forever, nhos passa lá, no. Só love pa nós. Campeão.